น้ำตาก็จะไหลเหมือนกัน เดี๋ยวขับก็ไหล เพราะว่าเห็นถึงความรักของแม่ Kanu wa tsawra myit hpe mu ai shaloi, ni hku ni hku yu ai. เห็นถึงการต่อสู้ Kanu wa shakut ai lam hpe mu lu ai hpe. ความอดทน Hkam sharang ai. แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่ทุกท่านยืนหยัดมาด้วยความรักที่มาจากพระเจ้า Karai Kasang hpe chyeju dum ai i, yawng hte Karai Kasang kaw na n-gun atsam hpe tsap ai majaw, yawng hpe mung chyeju dum ai. เดี๋ยวขอแนะนำอีกนิดนึงนะครับว่าผมเนี่ยเป็นศิริบาลมาตั้งแต่ปี 1995 Kachyi mi shachyen yu ai, ngai gaw hpung shara tai ai, 1995 wa na re. จบศาสนศาสตร์ปริญญาเอก เป็นจากอเมริกาแต่สาขาในประเทศไทย M.Div แล้ว ไม่ใช่ เป็นด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ ใช่ Doctor of Ministry แต่ด็อกเตอร์บอย hpe i America kaw na jawng re, rai timung Thai kaw sa hpaw ai jawng, Chyum jawng hpe shangun da ai re. ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าก็เรียกรับใช้ Ngai hpe shaga la na ndai zawn e shi a bungli hpe shangun na majaw Karai Kasang hpe chyeju dum ai. คริสตจักรก็อยู่ถนนศรีนครินทร์ แล้วก็เริ่มต้นจากคริสตจักรในบ้าน Anhte na nawku hpung gaw Sri Nakarin kaw re ai, nawku hpung a ningpawt ninghpang gaw kunta kaw na re ai. ตอนแรกก็เริ่มจากผมกับภรรยาสองคน Shawng nnan gaw anhte na nawku hpung na hpang ai gaw ngai hte nye madu jan re. จริงๆ ผมเนี่ยเป็นศิริบาลอยู่ที่ระยอง แล้วก็พอแต่งงานก็ย้ายอยู่กรุงเทพ Teng sha nga yang ngai Rayawng kaw hpung shara tai taw nga ai, hkungran ai hpang gaw Bangkok ndai, Bangkok de yawng wa ai. แล้วก็เริ่มต้นโดยการนำเด็กในหมู่บ้านเนี่ยมาประกาศเรื่องราวของพระเยซู Shawng nnan e, anhte na ya kwai kaw na i, ma ni hpe shaga la na Yesu a lam tsun dan ai. หลังจากนั้นก็เริ่มเติบโต เราก็เริ่มเช่าบ้าน Dai kaw na gaw hpung masha ni law wa kaba wa na, nta bai shap ai. และจนทุกวันนี้ก็เราก็ซื้อที่ดินกับอาคารคริสตจักร Dai kaw na hpang e, dai ni gaw anhte nawku htingna madu da ai, shachyaw da ai. แต่ค่าผ่อนธนาคารเท่ากับค่าเช่าที่นี่นะ ที่นี่เช่า Anhte shata, ban kaw na hkoi shap na galaw re majaw, anhte mung shata mi 3500 ba, 35,000 ban de bang la ga ai, nanhte hte maren sha re. ใช้เวลาประมาณ 12 ปี 12 ning shata shadu 35,000 bang mat wa na hku re, jaw mat wa na hku re. แต่เราก็อยู่ด้วยความเชื่อในพระเจ้า N lu ai rai timung, anhte Karai Kasang hpe kam na nga nga ai. จริงๆ เรื่องก็คุยเรื่องวันแม่วันนี้นะครับ Kanu nhtoi hpe shaga hkat ai shaloi, ผมขอเกริ่นแม่ตัวเองนิดหน่อยนะครับ Nye nu a lam hpe kachyi mi shawng tsun dan yu ai. จริงๆ แม่ผมเนี่ยกับพ่อผมเนี่ยแต่งงานเนี่ย เพราะว่าพ่อเนี่ยไปลาก ไปฉุดเอาปืนไป ไปจี้มา ไปจี้มา Nye nu a hkungran ai gaw i, hpa baw jaw nye nu gaw nye wa hpe la ta nga, nye wa gaw sanat sa madi na shi hpe la na tsun ai. เพราะว่าสมัยก่อนยังกฎหมายบ้านเมืองยังไปไม่ถึงทุกแห่งหน Moi prat anhte htaw tang bai na de gaw i, ana de lam n du ai re jaw sanat ni hkai yu ni hkai. แล้วพ่อก็ไปลากมาก็ยิงจนหลังคาบ้านทะลุอ่ะ N hkungran jang i, n hkungran jang gap na, ngu na gap tawn ai, nta nbaw kaw pyi pala lahkawng ma, baw mat hta gap kau ai. ตอนนั้นแม่อายุ 16 Dai shaloi nye nu wa asak 16 sha re. สุดท้ายพ่อก็เลยได้แต่งงานกับแม่สมใจพ่อ Hpang shut gaw awa shi ra ai hku nye nu hte hkungran ai. เลยแม่ไม่รักพ่อ Wa, nye nu wa nye wa hpe kachyi wa n zaw ra ai. แต่แม่มีลูกมาห้าคน Dai hte ma nga lu ai. นี่ขนาดไม่รักนะ Ndai n zaw ra ai ma nga hte lu ai. แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่แบบแม่เนี่ยเป็นคนที่อดทน Karai Kasang hpe chyeju dum ai i, nye nu wa hkai hkam shanang ai wa re. ขยันทำงานไปกรีดยางพาราทางภาคใต้ Ndai rubber she naw la ai i, grai shakut ai, grai shakut ra ai. แล้วก็ พ่อเนี่ย อาชีพพ่อก็คือเล่นการพนันดื่มเหล้า Nye wa na bungli gaw i, laungkaza tsup ai, tsa lup ai. ทุกวันพ่อเล่น พ่อดื่มเหล้าทุกวันทุกวัน Nye wa shani shagu tsa lu ai. และผมจะเจอพ่อก็ในวงการพนันวงไพ่ Ngai nye wa hpe rau gaw mu tam ta nga yang, hpai tsup ai shara kaw she nye wa hpe ngai mu ai. แล้วก็พอผมอายุประมาณ ป.6 พอผมอายุประมาณสัก 11 ขวบ Ngai alai dan i, alai dan du ai shaloi, พ่อก็เสียชีวิตเพราะเหล้า Nye wa gaw chyalu a majaw si mat ai. แล้วก็น้ำเนี่ยออกมาจากสะดือ Ntsin ni i, kadai ram lu wa ta nga, ntsin ni shatai kaw na du wa. แล้วก็พ่อก็จากไป Dai kaw na, nye wa gaw si mat ai. และหลังจากนั้นอยู่ไม่ประมาณ พอผมอยู่ ม.1 ประมาณอายุสัก 12 13 Ngai ahtet dan, alai dan, class 1 dan tsat du ai hte hta, แม่ก็แต่งงานใหม่ Nye nu bai dinghku bai bai de ai. และผมก็รู้สึกว่าไม่ชอบหน้าพ่อเลี้ยงมากๆ Rai yang ngai nye na hpang kawa hpe ngai kachyi byin n ra ai. แล้วก็แม่เนี่ยก็ทิ้งผม Dai shaloi nu gaw ngai hpe tawn kau ta. ไปอยู่กับพ่อเลี้ยง Nye hpang shi na hpang la de sa nga ma ai. แต่พี่ผมทุกคนแต่งงาน ผมคนสุดท้อง ทุกคนแต่งงานหมด Ngai gaw kaji htum re, nye kana dinghku ni yawng hte nnan dinghku shang ma sai. ช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบพ่อเลี้ยงเนี่ยไม่ให้แม่ คือไม่ห้ามแม่ให้ตังค์ผมอะ Dai aten hta, nye nu wa na hpang la gaw ngai hpe ntsa jahkrum shangun ai. ผมเรียนมัธยม ตอนนั้นมัธยมต้น ม.1 ม.3 Dai shaloi ngai tam 1 dan kru. แล้วก็ไปโรงเรียนบางครั้งก็ไม่มีตังค์ Ngai jawng sa ai kalang na gaw gumhpraw n lu ai. แล้วก็รู้สึกว่าทำไมมันไม่มีความสุขในชีวิต Rai yang, nye na prat hta ngai n pyaw ai, i, kachyi byin n pyaw ai. ผมก็เลยไปบวชในศาสนาพุทธ Rai yang ngai gaw bungli sa tai mat ai. ประมาณ 1 ปี 1 ning mi. แต่ก็ในสังคมในวัดมันก็มีการทะเลาะ ไม่มีสันติสุขอีก Rai gaw bungli jang gaw rai timung i, ga law hkat na i, simsa ai lam ngai n lu la ai. เพราะว่าพระกับพระก็ทะเลาะกัน Bungli bungli mung ga law hkat. ก็เลยรู้สึกว่าชีวิตมันไม่มีความสุขในชีวิต Dai ni hta i hkam pyaw ai lam n hkam sha. มันก็เลยมีหนังสือฉบับเล่มหนึ่ง หนังสือวิทยาศาสตร์นะ เป็นแมกกาซีน Dai shaloi ngai magazine laika buk langai hpe mu ai. แล้วก็มีคนบอกว่าต้องการอุปการะเด็กผู้ชาย Dai laika gaw i, lasha hpe bau mayu ai masha dai gaw laika nga na hpe mu ai. ตอนนั้นผมอายุประมาณสัก 16 17 Dai shaloi ngai asak 16, 17 ni rai sai. ผมออกจากภาคใต้ จากแถวหาดใหญ่ แถวใกล้ๆ หาดใหญ่อะครับ แล้วมาอยู่ที่จังหวัดลพบุรี Ngai le taubai de ngai i, Lopburi ndai Bangkok makau kaw ngai wa nga ai. แล้วก็ตอนที่ขึ้นมาเนี่ยผมมาตัวคนเดียว Ngai lung wa, ngai hkrai sha lung wa. ไม่มีญาติพี่น้อง Kana jinghku ma n hkan nang ai. ไม่มีเงิน Gumhpraw ma n lu ai. แล้วผมก็นอนที่สนามหลวง สมัยก่อนเนี่ยใครๆ มาก็ต้องมานอนที่สนามหลวง Yup na shara n nga ai rai majaw, dai gaw, dai myu a na gangbang ngu ai gangbang yawng hte, Pitu bai gangbang kaw wa yup ai. ไม่มีเงิน ไม่มีแม้กระทั่งกินข้าว Shat sha na gumhpraw pyi n lu ai. ผมก็เลยกินน้ำเนี่ยประทังท้องตัวเอง Ngai hka sha lu na shalai ai. แล้วก็ผมก็อะไรนะ คือไม่มีที่นอน นอนในสนามหญ้า ไปนอนที่หญ้า Sindung ntsa kaw yup ai. แล้วก็ยุงก็กัดผม คือทุกที่ที่ไม่มีผ้าคลุมเนี่ย จะเต็มไปด้วยรอยยุง Ndai palawng n hpum hkrup ai i, n magap ai shara kaw gaw, chyingrawng hkang chyu nga, chyingrawng chyu lu wa. แล้วผมก็ไปอยู่ที่ลพบุรี Ngai Lopburi ngu ai kaw shara kaw wa nga ai. แล้วก็ไปหาคนที่บอกจะอุปการะ Dai shaloi i lasha hpe bau mayu ai nga wa hpe sa jahkrup ai. แต่เขาก็เป็นครู เป็นผู้ชายครับ Dai shi mung a la re, sara re. แล้วพอตกกลางคืนเขาก็จะปล้ำผม Shara shana re yang ngai hpe bai roi rit na hkyen wa ai, dai la dai gaw. ผมก็เลยหนีเข้าในเมือง Ngai bai hprawng sai dai nta kaw na kalang bai. เหมือนนิทาน เหมือนนิยายน้ำเน่าเลย Wunhtung zawn zawn ngai i, tsun dat jang gaw. แล้วสุดท้ายผมก็เลยไปอยู่บนโต๊ะสนุก Dai yang ngai gaw, snooker, snooker kasup ai shara kaw sa nga mat ai. แล้วเขาก็จ้างเดือนละ 500 บาท Dai shaloi ngai hpe shanhte ngai hpe shata mi 500 jaw na ngai dai kaw bungli galaw mat ai. จนวันหนึ่งผมคิดว่า ไม่เอาเงิน 500 ดีกว่า Ngai lani mi gaw gumhpraw 500 dai ngai n ra sai. เขาส่งให้ผมเรียน Gumhpraw dai, gumhpraw 500 jaw na maren ngai hpe laika sharin ya rit, ngu na shi tsun ai. แต่ผมจะทำงานให้ฟรี Ngai bungli mahkra galaw ya na. ก็เลยขอบคุณพระเจ้าวันนั้นทำให้ผมได้เรียน Dai shaloi Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai, ngai laika lu sharin ai. แต่สิ่งหนึ่งผมกินเหล้าทุกวัน Ngai ma tsa shani shagu lu bang wa sai. ผมไม่มีพ่อแม่ผู้ปกครองในชีวิต Dai aten hta ngai hpe sharin shaga na kadai n nga ai. กินเหล้าสูบบุหรี่ Salit lu ai, tsa lu ai. ภาษาเด็กวัยรุ่น Ramma i kaw dai hku chyu nga pyaw ai. แล้ววันหนึ่งก็มีคอนเสิร์ตคาราบาว คอนเสิร์ตดังของประเทศไทยเนี่ย คอนเสิร์ตคาราบาว Kalang mi hta i, ndai mahkawn ninghking, grai mying kaba ai Carabao i, anhte dai hku dai hku rai wa. Dai wa na stage show wa ai. แล้วก็พอคอนเสิร์ตเลิกเขาก็มีการแจกใบปลิว Dai stage show ngu dai hpang dai shaloi shaloi woi za ni jaw ai. แล้วผมก็รับใบปลิวมาแผ่นหนึ่ง Dai shaloi ngai ma woi za langai mi ngai lu hta la. แล้วผมก็ไม่สนใจเพราะเมา ผมก็เลยใส่กระเป๋า Dai hpe lu la na ngai sumpu kaw sha bang kau ai. แล้วพอตื่นเช้าเนี่ยผมจำได้ว่าเมื่อคืนผมได้รับใบปลิวแผ่นหนึ่ง Jahpawt hti prat wa shaloi, mana ngai bai jaw ya i sa yawt langai ngai hta wa hpe ngai dum ai. แล้วผมก็เลยหาใบปลิวแผ่นนั้น Dai shaloi gaw laika dai hkra kaw de hku na ngai tam yu ai. และสุดท้ายใบปลิวแผ่นนั้นน่ะไปอยู่ถังขยะด้านล่าง Dai sa yawt dai hpang shung gaw amai pung kaw ngai sa mu la. แล้วผมก็หยิบใบปลิวนั้นมาอ่าน Ngai dai hpe hta hti dat ai shaloi. พอหยิบขณะมาอ่าน ผมก็อธิษฐานตามตัวอย่างใบปลิวข้างหลัง Dai hpang kaw ka da ai, kyu hpyi ga hku ngai dai hpe hkan hti na kyu hkan hti ai. แล้วก็ผมก็เอาพระที่คอเนี่ยออกไป Dai shaloi ngai nye du kaw ngai gali da ai i, hkungki, hpara dai hpe ngai shaw kau ai. ผมทำอย่างนี้ประมาณ 3 วัน Ngai dai hku masum ya hku ngai dai hku galaw. ผมไม่รู้จักว่าพระเยซูเป็นใคร พระเจ้าเป็นใคร ไม่รู้จักเลย Ngai n chye ai, Yesu kadai rai, Karai Kasang kadai rai, ngai n chye ai. แต่ผมพบก็คือสันติสุขที่ผมได้รับตั้งแต่วันวินาทีแรกที่ได้อธิษฐานตามใบปลิว Rai tim, kalang ta i ngai dai hpang kaw ka da ai, kyu hpyi ga hpe hti dat ai hte nye na myit hta sim sa ai. สิ่งที่ผมเคยรู้สึกผมขาดความรัก Ngai nu nye wa ni na tsawra myit hpe ngai n lu wa ai. ขาดความอบอุ่น I tsawra myit, lum ai i nui htoi ai hpe mung n lu wa ai. ผมก็มาพบจากใบปลิวแผ่นที่ผมได้อธิษฐาน Dai sa yawt dai hpe hti ai shaloi dai ni mahkra gaw ngai gaw lu wa ai, ngai hkam sha. ความรู้สึกโดดเดี่ยว Ngai hkrai sha shingtai tai ai. ไม่มีญาติพี่น้อง ไม่มีใครเลย Jinghku n nga ai, manang n lu ai. เพราะสมัยนั้นที่ผม ตอนนั้นน่ะ มันยังไม่มีโทรศัพท์นะครับ มันไม่มีอะไรติดต่อทางบ้านได้เลย Dai aten hkan na nga jang i phone mung n nga ai i, kadai kadai hpe matut mahkai na nga jang, dai yang dai aten ni le. และวันนั้นผมก็ได้พบกับพระเยซู Dai shani gaw ngai Yesu hte hpun ai shani. ได้ตัดสินใจรับเชื่อแล้วก็ถวายตัวตั้งแต่เริ่มต้น Dai shani kaw na ngai nye hkumhkrang mahkra hpe ngai Yesu hpe jaw sai ngu na ngai dawdan ai. รับเชื่อ 3 เดือนผมออกประกาศ Dai kaw na ngai hkap la ai, Yesu hpe hkap la ai kaw na masum, 3 เดือน shata masum kaw na ngai masha ni hpe Yesu lam hpe ngai bai tsun dan sai. รับเชื่อ 6 เดือนเข้าโรงเรียนพระคัมภีร์ Dai kaw na shata 6 re hte ngai Chyum jawng lu mat ai. ตอนนั้นไม่รู้ว่าฮักกัยคืออะไร โมเสสคือใคร โยเซฟคือใคร Dai shaloi Mawshe gaw kadai rai, kadai gaw kadai rai ngai n chye ai. ไม่รู้ จนป่วยครับ เพราะว่าเราไปโรงเรียนบางทีมันตื่นเช้า มันนอนดึก Dai na she dai gaw, jahpawt jau jau raw dai hte i, kadai gaw kadai rai n chye hte ngai machyi mat ai. แล้วมาเรียนศัพท์พระคัมภีร์เนี่ยยาก Dai na Chyum laika wa hti ai shaloi ngai i grai yak ai majaw ngai gaw machyi ai. จนล้มป่วย Machyi kaba hkum du hkra rai mat ai. แต่ขอบคุณพระเจ้า วันนั้นมีพี่น้องคริสเตียนมาดูแลชีวิตของผม ออกค่าใช้จ่ายให้ทุกอย่างเลย Dai Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai, dai shani ni ngai n chye ai, Hkristan kahpu kanau ni ngai hpe sa yu lajang ai, jaw ra ai gumhpraw ni mahkra jaw ya ai. ผมจึงได้พบกับความรัก พบกับความอบอุ่นในท่ามกลางบรรยากาศของพี่น้องคริสเตียนที่ไม่เคยพบมาก่อน Rai yang, dai aten kaw na i, ngai prat dum n lu wa ai, tsawra myit, myit lum ai, shim lum ai lam ni i, dai shaloi ngai mahkra hpe lu la ai. และผมก็ให้อภัยกับพ่อเลี้ยง Dai na, dai shani shawng nnan ngai galaw ai gaw, nye hpang kawa, nye nu wa na hpang madu wa hpe ngai mara naw ya. แล้วก็กับแม่ก็ไม่โกรธ Nu hpe mung ngai n pawt sai. เพราะว่าผมมีพระเยซูแล้ว Hpa baw majaw nga yang ngai Yesu hpe lu sai. กับพ่อเลี้ยงเนี่ยผมซื้อเสื้อผ้าให้ ซึ่งลูกเขาไม่เคยซื้อให้เลย Ngai nye nu na hpang Madu wa hpe i ngai mahkrum palawng ni matu jaw hpang sai. เพราะว่าเรามีความรักจากพระเจ้าที่จะให้กับเขา Ngai gaw Yesu a tsawra myit grai law hkra lu ai re majaw, shi hpe mung garan ya lu sai. ฉะนั้นผมเล่ามาเนี่ยมันเหมือนกับนิยายที่เล่าให้ฟัง แต่ผมคุยกับคุณใหม่เรื่องของพี่น้องที่เป็นคนกะฉิ่นเนี่ย มีเรื่องต่อสู้ก็ไม่แคร์กัน I ngai, nye na lam ndai hku byin ai, i ngai hkun mai hte shaga shaloi, Jinghpaw ni na shakut ai lam mung i, n yawng ai i, dai hkra shakut ra ai hpe na lu ai, chye lu ai. พระเจ้าเนี่ยรักเราทุกคน เราต้องสู้ เพราะว่าเราเป็นลูกของพระเจ้า Anhte Karai Kasang a kashu kasha ni re ai majaw, shakut ai lam hta anhte n mai sharawng ai. ใครจะว่าอะไรเรา ใครจะมองเราแบบดูถูกเรา หรือใครจะมองเราไม่ดี แต่ถ้าเราสัตย์ซื่อกับพระเจ้า พระเจ้าจะยกเราขึ้น Kadai anhte hpe yu kaji ai, n yu ra ai re ai rai timung, anhte Karai Kasang kaw shatri dung manoi ai rai yang, Karai Kasang anhte hpe shagrau na ra ai. เพราะว่าผมเองก็เหมือนกันนะ เพราะว่ามันเหมือนกับตัวคนเดียวที่มาผจญในโลก มาในที่นี้ แต่พระเจ้าก็ยกผมขึ้นโดยที่ผมก็มีความรู้ที่สูง พยายามศึกษาให้สูงขึ้น แล้วก็ Ngai na prat mung i, ngai hkrai shingtai zawn e nga wa, shingtai zawn e shakut lai wa ai zawn nga hkam sha ai rai tim, Yesu hte chye ai kaw na, Yesu hpe hkap la ai hkam sha kaw na, Yesu gaw ngai hpe tsaw ai maga de ngai hpe gang lung mat wa ai. ผมจบมหาลัยรามคำแหง ผมเรียนแค่ 2 ปีครึ่งก็จบ Ngai Ramkhamhaeng daksu gaw i, 2 ning taw mi sha ngai sharin na ngai shangut lu la ai. แล้วก็ขอบคุณพระเจ้า ไม่ใช่โอ้อวด แต่อยากจะขอบคุณพระเจ้า เพราะว่าจากเด็กคนหนึ่งที่ไม่มีอะไรเลย แต่พระเจ้ากลับให้บ้าน ให้รถ ให้ภรรยาที่น่ารัก Dai ni Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai i, ngai hpa n lu ai, kanu pyi n lu ai shamat kau ai kaw na, dai ni Karai Kasang ngai hpe nta jaw ai, mawdaw jaw ai, madu jan kaja jaw ai, kasha jaw ai, mahkra hpe jaw ai, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. ภรรยาก็เป็นคนไทยจีน เป็นคนที่กรุงเทพ เกิดกรุงเทพ ก็มีญาติพี่น้องอยู่กรุงเทพ Nye na madu jan gaw Bangkok kaw na re, mawa sai kaya ai Htai nau re. ทำงานบริษัทต่างประเทศ Maigan na, Maigan ni na company kaw bungli galaw ai. ฉะนั้นพระเจ้าก็คืนในความยากลำบากในชีวิตของผมเนี่ยให้กับผม Karai Kasang gaw ngai hpe i, ni myit ndai zawn e jaw na re ai majaw, ngai hpe jam jau shangun ai lam ni nga ai. มีโอกาสได้ เพราะว่าพวกงานหน้าที่การงานของภรรยา มีโอกาสกินโรงแรมหรูๆ นอนโรงแรมหรูๆ ไปเที่ยวเมืองนอก Nye madu jan ndai Maigan na company kaw bungli galaw a marang e i, ngai grai hpu ai arai ni lu sha ai, grai hpu ai hotel hkan e lu yup ai, shingran n mu ai maigan ni de mung ngai lu hkawm mat wa ai. แล้วก็แม่ทุกวันนี้แม่เนี่ยรักพระเจ้ามาก Dai ni gaw nye nu mung Karai Kasang Yesu hpe grai tsawra ai kaw du sai. แม่มาเชื่อเพราะว่าเห็นชีวิตผมเปลี่ยนแปลง Anu gaw i, ngai na prat galai sha ai hpe mu ai majaw, shi Yesu hpe hkap la kamsham ai re. และแม่ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ต้องไปนอนที่โบสถ์ Nye nu gaw i, bat hpang nga ya, kru ya laban gaw nawku jawng kaw sa yup ai. แล้วเวลามาผมเนี่ย แม่จะเป็นคนที่แบบพยายามพูดให้ผมเนี่ยมีความเชื่อ Nye nu ngai kaw wa shagu mung i, Karai Kasang hte galoi manoi na matu ngai hpe tsun ai. อยากจะหนุนใจเรานะครับว่าจากชีวิตของคนคนหนึ่งที่แบบต่ำที่สุดของชีวิต แต่พระเจ้ากลับยกขึ้น Dai ni tsawra ai hpunau ni hpe n-gun jaw mayu ai, ngai zawn e jahkrai hpa n nga mat ai i, nem dit htum ai wa hpe Karai Kasang sharawt ai i. ฉะนั้นขอหนุนใจให้สู้ๆ ทุกสิ่งในไม่เราเผชิญอะไรก็ตาม Dai majaw, anhte hpa hkrum ai rai timung i, shakut shaja let hkawm sa ga, Karai Kasang karum ya na re. แล้วก็วันนี้อยากจะหนุนใจในพระธรรมสุภาษิตนะครับ บทที่ 23 Dai ni ga shakawn ai ga daw ba, ข้อ 22 ถึง 25 23 daw ji 22 kaw na 25 du hkra hti yu ai. พระธรรมตอนนี้บอก อ๋อ อ่านแล้วใช่ไหม อ่านแล้วค่ะ อ๋อ โอเคครับ ฉะนั้น Nang hpe shaprat ai nwa, nwa a ga hpe madat u, asak kaba ai nnu hpe n sawn n sang hkum di e, tengman ai hpe mari la u, hkum dut kau e, hpaji byeng ya sharin achyin ai hte chye chyang ai hpe mung mari la u. Dinghpring ai wa a kawa gaw grai kabu gara na ra ai. Hpaji rawng ai kasha hpe shaprat ai wa gaw, shi hta sharawng awng na ra ai. Na kanu yan nwa gaw sharawng awng nga nna, nang hpe shangai ai kanu gaw kabu gara nga u ga. จากพระธรรมที่ เราได้อ่าน แล้วก็เราได้ฟังเป็นพระคัมภีร์ที่หนุนจิตหนุนใจในชีวิตของเราในวันนี้ ซึ่งเป็นวันแม่ Dai ni gaw ndai Chyum ga ndai gaw i, dai ni kanu hpe hta anhte kanu kawa ni hpe hku rai na, galaw na hpe anhte hpe n-gun jaw ai Chyum ga re. มีถ้อยคำตอนหนึ่งจากข้อความที่ได้มานะครับ ก็บอกว่า mother ก็คือแม่ใช่ไหมครับ Gaw, English gaw mother nga, M i, mother nga gaw kanu. M เนี่ยมาจากคำว่า million of thing to give M gaw i, million of thing to give, kanu gaw i, mun mun san san nang hti lu ai hpe jaw ai. แม่คือผู้ให้ทุกสิ่ง Hkumhkra i lam shagu hta jaw lu ai kanu. ตัวที่สองคำว่า O O gaw Obey God first. Obey God first i. แม่คือผู้ที่เชื่อฟังพระเจ้าเป็นอันดับแรก Karai Kasang hpe shawng, kanu gaw Karai Kasang hpe shawng nnan kam ai wa, kamsham ai wa. T T gaw ที่สาม Teach with tears. Teach with tear. แม่คือผู้สั่งสอนด้วยน้ำตา Myiprwi hte rai na, kasha ni hpe sharin shaga ai kanu. H ตัวที่สี่ ห้า Hug Caress. Caress. Hug or caress. แม่คือผู้มีหัวใจบริสุทธิ์ผุดผ่อง I, san seng ai myit masin, masin sinlum hpe, masin sinlum rawng ai kanu. ตัวต่อไปนะครับ ตัว E Eyes of love. Eyes of love i. แม่คือผู้ที่มีตาแห่งความรัก I, tsawra myit, hpring tsup ai myit hpe lu ai kanu. ตัวต่อไปครับ R R Righteousness แม่คือผู้ชอบธรรมของพระเจ้า Righteous gaw, Karai Kasang a na dinghpring ai lam hpe ra sharawng ai kanu. แต่จากพระคำของพระเจ้าในตอนนี้อยากจะหนุนใจอยู่สามสี่ประการด้วยกันนะครับ Dai ni ndai Chyum ga hte i, ga hkawm li hku na n-gun jaw mayu ai. ในข้อที่ 22 Ndai daw kaji 22 hta, จงฟัง พระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่า จงตั้งใจที่จะเชื่อฟัง Ndai kaw gaw i, nang hpe shaprat ai wa, ai Nwa ga hpe madat u. เพราะฉะนั้นตอนนี้สั่งสอนเราทั้งหลายผู้ที่เชื่อว่าให้เราเนี่ยจงตั้งใจฟังผู้ที่ให้กำเนิดเรา Jaw ndai gaw Karai Kasang gaw anhte hpe asan sha tsun da ai i, nang hpe shangai shaprat ai wa hpe madat u, madat na madat ga nga. แล้วก็เป็นหมายถึงว่าความเอาใจใส่ ซึ่งสะท้อนลูกให้ความสำคัญต่อคำสอน ลูกเนี่ยจะต้องให้ความสำคัญต่อคำสอน Kasha gaw tinang kawa sharin shaga ai hpe i, atsawm a madat mara, hkan nang hkan sa ra ai lam hpe rai nga tsun da ai. คำของบิดามารดา Mung yan kawa ga hkaw shagu. ครั้งหนึ่งนะครับที่ประเทศไทยเป็นข่าวดังมากเลย Kalang mi hta, Htai mungdan hta shiga grai kumhpang lai wa ai shiga langai nga ai. ก็มีลัทธิอย่างหนึ่งเข้ามาในประเทศไทยที่มาจากประเทศเกาหลี Dai shaloi, Korea kaw na shang wa ai, ndai makam masham langai mi, Htai kaw shang wa ai. เรียกว่าลัทธิโมนิซึม Monism ngu ai makam. แล้วก็มาตั้งโบสถ์อยู่ที่หน้ามหาลัยรามคำแหง Shanhte a na nawku jawng gaw, Ramkhamhaeng dap su shawng kaw sa galaw da ai. และสิ่งที่เขาสอนข้อหนึ่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่ในความเป็นมนุษย์เนี่ยไม่ควรที่จะให้อภัย Dai shaloi nambat langai gaw shanhte sharin ai hpe i, madat yu yang, masha langai mi hku na, shinggyim masha langai hku na, mara raw ya lu na zawn n nga ai hpe shanhte sharin ai hpe nga lu ai. เขาสอนให้รังเกียจพ่อแม่ Kanu kawa hpe n yu ra shangun ai, kanu kawa hpe n ra na, n ra ai hku nga shangun ai. และไปหานายซังเมียงมูลเป็นพ่อแม่ของซังเมียงมูล คือคนที่ก่อตั้ง ใช่ Rai yang, kadai hpe kanu kawa shagun na ta nga yang, dai nawku jawng hpe gaw kap ai Sang Mying Mun nga wa hpe she kanu kawa shatai shangun ai. Tinang hpe shaprat ai kanu kawa hpe gaw tawn kau la shangun ai. แล้วก็ลัทธินี้เกิดดังมากในจนหนังสือพิมพ์ของประเทศไทยต้องเอาไปลงเป็นข่าว Dai aten hta i, shiga Htai mungdan na shiga shagu hta dai lam ni hpe shabra ai hpe mu lu ai. แต่ถ้าเราอ่านในพระคำของพระเจ้าจริงๆ แล้วเนี่ย พระเจ้าเนี่ยกลับสอนให้เราต้องรักพ่อแม่ของเรา Karai Kasha chyum laika gaw sharin da ai gaw, kanu kawa hpe tsawra na matu, kanu kawa hpe galaw jaw na matu sha sharin da ai hpe mu ai. และถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ย พ่อแม่อาจจะสร้างความเจ็บปวดบางอย่างในชีวิตของเรา Kalang lang kanu kawa ni i kasha hpe yawn shun ai, yawn shun ai rai tim pa naw, kanu kawa hpe tsawra na chyu sha tsun da ai. มีบางคนบอกว่าตอนเด็กเนี่ยแม่จะทำแท้งเขา Nkau mi tsun ai naw kaji ai, nkau mi na kanu ni gaw ma shabrai ai, แม่ไม่รัก shabrai ai. แม่ไม่รักเขา Kanu n ra ai majaw ma shabrai kau ai. แต่เมื่อเรามาเชื่อในพระเจ้า เราต้องให้ความสำคัญว่าแม่เนี่ยเป็นผู้ที่รักเราจริงๆ Ndai chyum laika kaw wa hti ai shaloi i, anhte kanu anhte hpe gade tsawra ai hpe anhte mu lu ai. กว่าจะอาหารที่ดีที่สุดแม่ก็ต้องให้เรา Lusha nga yang mung i, mu di ai, kaja di ai sha anhte hpe jaw ai. เวลาความรู้แม่ก็ส่งเราให้เรามีความรู้การศึกษาขึ้น Anhte na machye machyang hpaji ni mung, kanu sha she, kanu yan kawa sha she, sharin ya ai. ยามที่เราเจ็บป่วย แม่ก็ดูแลเรา Anhte machyi makaw shaloi mung, anhte hpe yu ai gaw kanu kawa sha re. ผมเนี่ยเป็นคนที่เลี้ยงลูกเพราะภรรยาทำงานบริษัท Ngai gaw, i, nye madu jan, company kaw bungli galaw majaw, ngai mahtang nye kasha hpe ngai yu lajang ra ai. ผมเลี้ยงลูกตั้งแต่เบบีเลย Ngai shangai wa, i, kaji ha le kaw na ngai. ภรรยาเนี่ยอาบน้ำให้ลูกไม่เกินห้าครั้ง Nye madu jan gaw nye kasha hpe hpa shim ya nga lang hta n jan ai. เราไม่มีคนดูแล มีแต่ผมกับภรรยาสองคนที่ดูแลลูก A lahkawng i kadai karum ai mung n nga ai re majaw, a lahkawng sha kasha hpe yu lajang ai. ผมอาบน้ำ ซักเสื้อผ้า ทำกับข้าว Ngai nye kasha na rai nna, mahkra hku rai, lusha ni shadu ya ai. จนผมเอาคำเหมือนคำกลอนมาสอนลูก Rai nna ngai nye kasha hpe i, kabya ni pyi na ngai sharin ai. ป๊าป๊ามีลูกชายอยู่คนเดียว Papa e, ngai lasha langai sha lu ai. ป๊าป๊าเลี้ยงมาตั้งแต่เล็ก Ngai nang hpe kaji kaw na woi wa ai. ป๊าป๊าทำกับข้าวให้ Ngai nang hpe lusha shadu ya ai. ป๊าป๊าอาบน้ำให้ Ngai nang hpe hpa shim ya ai. ป๊าป๊าซักเสื้อผ้าให้ Ngai nang hpe rai hput ya ai. ป๊าป๊าพาเที่ยว Ngai nang hpe woi hkawm ai. ผมพูดทุกคืน เกือบทุกคืน ทุกคืน Ngai shana shagu tsun ai. จนลูกบอกว่า ป๊าป๊า หนูรู้แล้ว ไม่ต้องพูดได้ไหม Kasha tsun ai, ngai chye sai, hkum tsun sanu. เพราะว่าผมอยากให้ความ คือผมขนาดเป็นพ่อเนี่ยยังยากลำบากเลย Ngai kawa la re wa pyi naw i, n loi ai hpe mu ai. รู้ไหมครับว่าบางทีเนี่ย ถ้าในห้องนอนเนี่ยมียุงแค่ตัวเดียวนะ Kalang lang gawk kaw i, jibrawng langai sha nga ai. ผมต้องควานหายุงตัวนั้นให้เจอ Ngai jibrawng dai hpe mu hkra na ngai sat ra ai. ไม่อยากให้ลูกที่จะรู้สึกว่าเจ็บปวด หรือโดนยุงกัด หรือที่จะเป็น เพราะว่าเป็นไข้เลือดออกได้ Nye kasha hpe ndai jibrawng kawa na i, toi lum tawk poi ni hpa ni byin ai hpe ngai n ting shun yu ai. ทำทุกวิถีทางครับ บางทีก็ไปซื้อไอ้พวกเครื่องดูดไอ้ยุงอะฮะ ไอ้ตัว Jibrawng nga jang i, jibrawng shachyut ai arum arai mahkra hpe ngai mari ai. จะฉีดสเปรย์ก็กลัว กลัวอะไรนะ เจอ ไม่ดีอะ Spray galaw na nga yang mung kasha kaw hkra na tsang ai. เพราะความที่เรารักลูก Grai tsawra ai majaw. เวลาอาบน้ำก็ต้องระวัง เพราะว่ากลัวลูกจะล้ม Hpa shim ya shaloi mung grai sadi ai i, di hkrat mat na, kashawt mat na, grai hkrit ai. เพราะว่าลูกเพิ่งคลอดใช่ไหม ผมเป็นคนอาบ Nye kasha shangai wa hte ngai hpa shim ya ai. ชีวิตนี้ไม่เคยอาบน้ำให้ใครมาก่อน Ngai galoi n galaw ga yu ai, n hkrum ga yu ai. ต้องประคับประคองระมัดระวังที่กลัวจะลูกจะไหลจะลื่นจะตกไป Di hkra hkrit ai i, hpring wa manyen na, kashawt mat na, hkrum hkrat mat na, hkrum hpa baw byin mat na, hkrum nga grai tsang ai. ฉะนั้นเนี่ย พอเขาโตมาก็ต้อง เอ้ย ก่อน คือทุกครั้งเนี่ย เราก็พยายามที่จะหาเพลง หาเรื่องราวพระเจ้าให้เขามีความรู้ในเรื่องพระเจ้าอยู่เสมอ Bai na i, shi chye na wa gaw na, ayan mahkawn ai Karai Kasang e seng ai mahkawn i, Karai Kasang e seng ai lama ma galoi ma tsun dan ai sharin ya ai. ฉะนั้นเนี่ย เราก็รักลูก Kasha hpe tsawra ai lam gaw tsun dan i. แล้วก็คนที่รู้สึกว่าท้อแท้ ทำไมชีวิตเป็นอย่างนี้ อย่าไปท้อแท้ เพราะว่าผู้ที่มีความรักที่ไม่เคยห่างไกลจากเราเลยก็คือแม่ พ่อแม่ของเรา I, kalang la anhte bungli galaw shaloi anhte myit daw ai, myit htan ai ni nga na, rai tim i, kanu hpe shingran mu u, kanu hpe n-gun la na shakut ga i, myit htum taw, myit htum hten. และพ่อแม่ก็พยายามที่จะสอนในสิ่งที่ดี nungbaw mung i kaja lam hku na sharin ya. ครั้งหนึ่งผมบอกลูกว่า อย่าเอานิ้วไปแหย่ในปลั๊กไฟนะ Kalang mi ngai nye kasha hpe shangun ai i, dai lapau kaw ta gumsa n yaw. เพราะตอนนั้นเขาเริ่มคลานแล้วเขาก็